Greetings, dear viewers. Приветствую вас, дорогие друзья. Всех приветствую. Hepsini selämleerim, sevgili seyredicilär. Halklararası forumunda bu diskusiya konuşacez, lafedecez o konuları. С людьми со всего мира. Форум одновременно переводился на 100 языков и транслировался в прямом эфире на тысячи онлайн-каналов и платформ. Всё это было сделано волонтёрами, чтобы поделиться с каждым человеком простым решением для каждого человека. Потому что нам не безразлично наше будущее, будущее наших детей и общества в целом. На форуме была озвучена правда, и именно это Bizim geleceemiz, geleceemiz bizim uşaklar için hem dä hepsinin. Büün bizim Спасибо, Ольга. Итак, сегодня с нами Силки Харви из Великобритании. Силки — основатель Inner Hippie Club и Inner Hippie Books, радиоведущая, автор международных бестселлеров, Büünkü musaafirlerimiz radio konukları, Brains magazindän и так далее. hem başkaları. И номинант CREA Global Awards 2022. Inner Hippie Club, Inner Hippie Books. Hepsicinizi selämneerim, saa olun geldiniz. Нардина Нельсон из Мозамбика. Bizim musaafirimiz Nardina Nelson, Mozambikadan. O bir üüretmän hem antrenör. Hoş geldiniz. Saa olun, ani yaradıcı toplumu bizä yardımcı olêr toplamaa bütün bizim bilgilerimizi. Ve bän pek sevinerim, ani bän buradayım sizinnän barabar. Saa olun, Nardina. Bizimnän hep ölä Anik Keller Almaniyadan, o bir laborant, himika injeneriyadan üüretmeni. Hoş geldiniz, Anik. Итак, прежде чем мы начнём нашу дискуссию, давайте посмотрим. Biz başlamadan isteerim sizä göstermää bir video Global Forumda, angısı 7 Hederlez günü oldu. Последняя война человечества уже идёт. Bitki savaş insannıın artık gider. Враг уничтожает каждого на своём пути. Duşman yok eder hepsini, kim çıkêr onun önünä. İlktän bän sandım, ani bu büük bir patlama, bomba patlaması. Bu pek kötü. Dooru söleyim, bän sandım, ani bän ölecäm. O naşey olardı, bän sandım, ani bu bir büük kâbus. Hepsicii yıkıldı. Açan bän gördüm anayı, angısı Наш враг — это климат. Bizim duşmanımız klimat. Всё разрушено. Hepsi yıkıldı. Yoktu, kimsey bizä bişey sölämedi, ani bişeylär olacek. Açan bän çıktım, bän gördüm, sanki bişeylär tsunami olarak. Benim bobam öldü bizim yıkılı evin altında. Bän ona yardımcı olamadım. Bän sandım, bän hem dä benim aylem ölecez. Ölecez, lüzgär hem büük yaamurlar pek şiddetli. Bän aradım bu yıkıntılar içindä kendi karımı. Bän isteerim pek olmaa güçlü, ama tutamêêrım kendimi. Açan biz annadık, ani su geler evin içindän, bizdä vardı sadecä vakıt insanı çıkarmaa. Benim yoktu vakıdım bir şeylär almaa yanımıza. Bän hepsini kaybettim. Da bu sadecä ilk onun atakları. O hiç kimseylän annaşmêêr eşil koridoru açmak için. Kimseylän imzalaşmêêr sözleşmeleri. Kimseylän, ona diil lääzım askerlär. Onunna hiç bir kerä bitmeyecek raketaları. Eni atakalarında duşman olêr sadecä güçlü, taa güçlü. Naşey biz var nicä yapalım da nicä var nicä duralım bu duşmanın karşısında? Var nicä biz insannar olarak bu cengin içinä, bu cengi kazanalım? Açan biz birlik olmadan sadecä öldüreriz biri-birimizi da bän isteerim, hepsi bunnar bitsin. Неожиданно затряслись окна, а во второй раз Bütün pencerelär titremää başladı, bütün hepsi daaldı. Bomba patladı. Мы убиваем планету, которая является нашим Biz öldüreriz bizim planetayı, ani olêr bizim halis evimiz. Biz milyardlan dollar harcêêrız yalancı uzmannaa, onun erinä biz var nicä o milyardları insannarı doyuralım. Bizi ayırêrlar, bizi biri-birimizä hazetmeyelim isteerlär. Sadecä birkaç kişi, angısı hükümetin başında durêr, bizim üstümüzdä durêr. Ama klimatın karşısında hepsicii bir türlü. Hepsicii yatacek bir kardaş mezarında. Eer şindi biz başlamasak toplanmaa, birlik olmaa da çıkmasak, bu pek zor, ama biz lääzım bunu yapalım. Eer biz istärsek yaşamaa, biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Thank you for that video. We see today what Спасибо за это видео. Мы видим, что сегодня климат делает с людьми. Saa olun bu video için. Biz göreriz, ani bu klimat çok işlär yapêr bütün dünnedä. Da bu bizim bir büük bir duşmanımız. Barabar olmaa, bir erä gelmää deyni biz bunun erinä hiçbir şey yapmêêrız. Ama geldi vakıt, hepsi insannar birlik olsun da hepsimiz biz yaşamakta kalalım gelecek, bizim geleceemizdä. Nadim, biz bileriz, ani siz kaybettiniz kendi evinizi, ţiklon gelincä sizä. Var nicä siz bizimnän paylaşarsınız, açan hepsicii, açan bu işlär oldu. Спасибо за предоставленную мне возможность. Saa olun, ani siz bana verdiniz bu imkanı annatmaa bu ţiklon adına. Bir kerä bu pek büük bir ţiklon hem pek güçlü, angısı oldu Mozambiktä. Bu ţiklon Ana. O geldi pek geç bu yıl. Bän dediim gibi bir tanä katılım. Bizdä var problem bunun üzerindä, çünkü bir sürü ev daaldı. Bir sürü insan yok neredä yaşasın. Ama hükümet yapêr hepsini. Bütün organizaţiyalar çalışêr, savaşêrlar düzeltmää. Halklararası organizaţiyası, migraţiya organizaţiyası da Kırmızı Kruça da işleer, angıları bu organizaţiyalara yardım eder. Var birkaç proekt, angıları yardım sorularını çözer. Bizdä Mozambiktä var herbir türlü proektlär, angıları yapêr hepsini. Bän isteerim dönmää halis soruşa. Ţiklon Anna bütün insanı suuk ülkelerdä dürttü. Özelliklä Mampulayı. Там в некоторых районах, например, Bazı bölgelerdä, neredä bulunêr Mona, orada çok insan yaşêêr. Bu ţiklon orasını daadıp söktü ve pek büük yıkıntılar braktı, hem insannar öldürdü. Bunnar hepsi klimatın diişiklikliinnän baalı. Biz gördük, ne kadar, ne gördük biz videoda, bunnar hepsicii oldu Mozambiktä. Bizä bu ţiklon Ana geldii zaman biz onu ölä adını koyduk. Bän yollandırdım Tatyanaya bu videoyu, paylaştım bu informaţiyaları, birkaç foto yollandırdım, resim, angıları pek kötü, ama bän onnarı saklayamadım. Bizim yaşamakta bu işlär diil lääzım olsun. Limanda, Nakalada bir aylä öldü. Gecä yaamur yaadı, insannar hiç annamadı, nasıl oldu da o anda insannar öldü. Biz onnarın komşuları olarak gördük bunu sabaalän. Biz bulduk kendi komşularımızı ölü. Biz gittik orayı da telefon açtık administraţiyaya kasabanın. Ve bän isteerim, söledim mera. Biz ona telefon açtık, o geldi kendi grupasınnan. Onnar insannarı geçirdilär bolniţaya, bolniţalara. Также они не хотели разделить тот опыт, который произошёл в Замбези, где группа Onnar savaştılar hepsini durgutmaa, olmasın nicä Mambeziyada oldu, neredä grupa administraţiya gelincä, yoktu nicä geçsin oluş erä dä, orada da öldülär. Uzman grubu gitti orayı da onnar oradan gelämedilär, hepsi öldü. Bu provinsiyada Mambeziyada. Bu işlär olêr, çünkü klimat her kerä diişer. Da biz bunu göreriz. As we saw it last month, we had also В прошлом месяце также прошёл циклон Гомбе. Geçän ay hep ölä geçti bu ţiklon. Который был на самом деле вполне Angısı halizdän dä normaldi, ama herzamanki gibi diildi. Çünkü bir ara biz annadık, ani onnarın var farkı. Çünkü Anna öldürdü bir sürü insan, hem dä bir sürü ev daattı. Hükümetlär savaşêrlar okulu kaldırmaa, ama bizdä hükümettän yok arka, başka ülkelerdän dä pek arka yok. Çünkü bu iş için insannar, hem dä uşaklar oturmêêr sınıflarda, ama palatkalarda. Onnar aaçların altında üürenmää savaşêr. Da benim pek canım acıyêr bizim ülkemizä. Bizdä var büük daalar. Da biz yok nicä bulunalım orada bu ţiklonnarın üzündän, angılarınnan biz şindi karşı-karşıya geldik. İsteerim sölemää, ani insan grupları, angıları toplêêr bilgilär, bilimlär, angılarını yollandırêr başka ülkelär. Var bazı situaţiyalar, angılarını lääzım düşünmää hızlı. Lääzım onnarı ayırı-ayırı düşünmää da bir şeylär savaşalım diiştirmää. Ölä bir hızlı bir çözümä çıkmaa, ani bu situaţiyayı çözmää deyni. Biz lääzım bilelim, ne için bu işlär olêr şindiki zamanda. Biz lääzım bu çözümleri bulalım barabar. Hükümetlän barabar, onnar da lääzım otursunnar da düşünsünnär, ne için olêr. Bunnar hepsini bän istedim sölemää bu ţiklonun adına, ne iş oldu Mozambiktä. Могу я также задать дополнительный вопрос? Var nicä bän bir soru sorayım? Vardı, o insannara söledilär mi, ani bu ţiklon gelecek sizin başınıza da bu kadar o daadıcı olacek? Da naşı insannar yapêrlar, nicä onnar savaşêrlar bununnan, ani onnar evlerini kaybetti? Bän sizä cuvap verecäm. Bu pek önemli bir soru. Saa olasınız, ani bana hatırlattınız bunu. Hükümetlär bunu isteerlär, isteerlär bütün millet, onnarın millet için bilsinnär. Mediada da bu informaţiya açtılar. O evlär, angılarını biz şindi yaşêêrız, o yaşamayı, ani biz şindi yaşêêrız, onnar hiçbir şey yapamêêrlar. Onnar sadecä bekleerlär, ne zaman olacek. Çünkü evlär, angıları var birçok mozambikçilerdä, onnar yıkık. Da biz yoktu nicä bu situaţiyadan kaçalım. Açan bu evlär yıkıldı, gitti, insannar gittilär okullara, ani orada kalmaa. Büünä kadar onnar hep oralarda. Okulların içindä, sınıflarda. Açan onnar sınıflarda, üürencilär yok nicä orada üürensinnär, çünkü onnar orada uyuyêrlar. İnsannar yaşêêrlar. Onnar yaptılar bizim okulumuzu ev. Siz annêêrsınız, ani situaţiya pek büük kritik. O için bän dä söleerim, ani bizä lääzım bulmaa çözüm pek-pek hızlı. Biz lääzım bulalım bu çözümneri. Hükümet lääzım lafetsin da karar versin bu soruşlara daa büük seviyedä, ne kadar biz. Bän bir üüretmän olarak, benim pek canım acıyêr, ani uşaklar gelmeer şkolaya. Pek kötü bir durum. Bizdä pek çok student var, pek çok üürenci var, çok genç kız hem çocuk var, angıları lääzım gelsin okula, ama onnarın yok imkanı gelmää okula. Yollar da düzgün diil, o uşaklar o yollardan gezämeer. Eer siz bakarsanız o resimneri, angılarını bän yollandırdım komandaya, siz annayacınız, ani yok nicä o insannar gezsinnär o yollarda. Ve bän taa bir kerä söleerim, ani bütün hükümet, biz, insannar bütün dünnedä lääzım çözsün bu problemaları. Biz insanız. Saa olasınız. Bütün çözümnär uje artık var. Bu bir büük proekt, yaradıcı toplumu, angısının adına biz büün lafederiz. Saa olun, ani paylaştınız bizimnän kendi uzmannıınızlan. Bän hep ölä isteerim sormaa. Silki, biz bileriz, ani siz bütün yaşamanızı bu konularlan ilgili işleersiniz. Siz yazdınız birkaç statya, evdä var nicä bän bazılarını okuyayım. Siz sölediniz, ani tüketici toplumu yok nicä devam etsin yaşamaa bölä durumda, da lääzım onu artık ondan vazgeçmää. Konu ekologiya sizin aklınızı uzun zaman düşündürer. Verdim biz sizä bu forum belli bir informaţiya, angılarını siz bilmärdiniz, naşı olêr bizim planetada. Да, эта тема была близка моему сердцу всю жизнь, Bu konular pek önemliydi hem dä faydalıydı benim için, benim yaşamamda. Hepsini naşı bän yaptım, onnar lääzım çözsün bu soruları, nicä biz var nicä yaşayalım bizim gözäl yaşamamızda, bizim gözäl topraamızda. 80-ci yıllarda bendä bir bioloji üüretmeni vardı. Da bizä bu, o açardı bizä bu konuları da annadardı bizä, Nicä bütün bu 12 bin yılın içindä ţikl diişer durmadan. Eer siz Google'da bakarsanız, siz bu situaţiyayı görersiniz, ani onu annatmêêrlar dooru. Onu taa küçülterlär. Bilersiniz mi, eskidän, pek erkencä yıllarda, bän o yıllar annadım, ani bir sürü fakt var, angıları katılêrlar, hepsini barabar da görerlär, göstererlär, ani sanki bunu yapêrlar. Bir çok ekologiya dekoraţiyası çıkarılêr, gösteriler bizä. Situaţiya CO2 hakkında da, angılarını annattınız forumda, o da büük bir politika sorumluluu. Annadêr, angılarını lääzım bilsin insan. Biz bileriz, ani biz yok nicä diiştirelim klimatı, bizim doamızı, biz var nicä, yok nicä diiştirelim klimatın diişikliini. Bän pek şoktaydım, açan gördüm, ani Kentuki bölä halä gelmiş, bütünnä daanıklık içindä. Biz lafederiz o ülkedä, angısı, o ülke için, angısını bütün dünnä sayêr birinci ülke, bän Amerika için söleerim. İnsannar hiç almadı dooru, normal bir yardım, büük ülke olarak. O slujbalar, angıları lääzım yardım etsin, onnar oradaydılar da gördülär, ne kadar prost yardım veriler, çünkü insannar biri-birinä yardım etmeer, edämeer. Da bän düşünerim, ani bölä gelişmiş bir ülkedä bu durumsa, bu kadar çok para içindäykän, onnar kendi-kendilerinä yardım edämeerlär, kendi insannarına yardım edämeerlär. Şindi büük bir politika problemi, angısını bän görerim büünkü gündä. 1 proţent milletin, 1 proţent insanı kullanêr 99 proţent insannarı. Da onnar gün-gündän taa zenginnener, zenginnener. Dier insannar da kalêr fukaarlık içindä. Bizä, insannara lääzım toplanmaa, zerä klimat diişikliini biz artık döndürämeyecez. Bütün politika günlüü getirer ona, ani bizi daatmaa, bizi ayırmaa. Benim gözümdä biz çırakız, çırakız, bu sistemanın çıraklıını kullanêrız. Ama biz lääzım yapalım kendi yaşamamızı taa gözäl. Biz lääzım, biz düşüneriz, biz düşünmeeriz, ama biz vereriz kazanç te o 1 proţent insana bütün dünnedä. O için insan lääzım artık uyansın da yapsın, kursun gözäl bir yaşamak. Diil 1 proţent insan için, bütün hepsi insannar için planetada. O için bän annêêrım, biz tuttuumuzu tutmamız lääzım. Da bu yuvarlak durum, da bu durumda kalmayalım. Biz lääzım uyanalım. İnsannar düşünmeerlär, naşey olêr, naşey o yaşamak, bizim yaşamamız, bizim canımız. Biz lääzım başlayalım düşünmää halis problemalarımızı, angılarını, neredä insannıın rasası lääzım toplansın da yaşasın bu planetada. 1 proţent istämeer, ani biz birliktä barabar olalım. Her kerä biz işideriz mediada. Da onnar medialarda susturêrlar, bütün problemaları açmêêrlar, bizim gözlerimizi başka erdä bulunêrlar. Ama biz göreriz, ani bizdä başlêêr, bizdä var pek çok insan. Bän duyêrım, ani insannara lääzım annatmaa bütün katastrofalarını. Bizä, ani bizdä var o tehnologiyalar, ani var nicä annatsın, bizä sölesin, nereyi gelecek tornado ya da herhangi bir tehnologiya. Bunnarı lääzım biz insannar için kullanalım. Bölelikle bu elita, 1 proţent elitası taa az bizim başımızın üstünä iner, taa az bizä emir verir. Da tüketici toplumu isteerlär, ani biz susalım da verelim onnara daa çok kazanmaa para. Ama benim dediim gibi biz bu tüketici formatı artık durduralım. Açan bän çevirici olarak işlärdim, insayd informaţiyasını çevirärdim. Bän bilerim, ani bütün sistema kurulu sadece artışta. Bän isteerim sölemää, ani bütün bücet 5 proţentä daa büüyer, her yıl yıldan büüyer. Onnar bir sürü insan işsiz brakêrlar, çünkü gördüünüz gibi bu kompaniyalar başka yok. Yıl yıldan onnar diiştirerlär sistemalarını, insanı kullanêrlar. Hepsicii bunnar olêr o faktta, açan biz isteeriz büümää, büümää, ama biz ölä bir ortamda yaşamêêrız. Biz lääzım, bizim dünnämızdä var belli gektarlar, angıları var nicä kabul etsin bu bizim yaşamamızı. Bän sanêrım, ani bu problema. Ani sadece 1 proţent isteer yaşamaa ölä, nicä o isteer, biz dä sadece onnara izmet ederiz. Çıraklık yapêrız. Eer bütün paralar bütün planetada olsaydı, insannarın paylaşsaydık, o zaman taa kolay problemalar da çözecektik. Ve bän sanêrım, bän annêêrım, ani bu sadece benim düşüncelerim. Bizä çok lääzım yıl, ama şindi burada bän isteerim sölemää, ani biz bundan var, başlayalım artık düşünmää, istemää bunu. Pek isteerim, ani bän yaşarkan olsun bu paylaşma, insannarlan paylaşım. Hepsicii yaşasın aaçlık olmadan, susuzluk olmadan, hepsiciindä olsun çatısı kafasının altında. Hepsi insannar toplanarsaydı da birlik olarsa, olacek gözäl yaşamak. Bän dä sanêrım, ani bu dooru, nicä siz sölediniz. Bu halizdän dä ölä, ani bizdä var o tehnologiyalar, angılarınnan biz var nicä çözelim problemalarımızı, angıları şindi var bizdä. Ama ne için bu tehnologiyalar hepsi insana verilmeer? Da bu pek büük bir iş, angısını yaradıcı toplumu yapacek da yardımcı olacek insannara. O iş için hep o soruyu isteerim sizä sormaa, Anik. Не могли бы вы поделиться с нами своим мнением и впечатлениями от глобального форума и от той ситуации, которая происходит сейчас в мире? Var nicä siz paylaşarsınız bizimnän o situaţiyalar, nasıl olêr Global forumda, forumu seslediktän sora? Я приветствую всех участников. Bän hepsini selämneerim. Да, я занимаюсь химическим Benim işim himik analizi. O zamannar, açan bän kablettim diplomnarımı, bän üürendim bakmaa atomların içinä dä görmää, ne kadar onnar gözäl. Hep ölecä bän kendän açıkladım kendim için, ani bunnar bütün bizim planetamızda var bu gözelliklär. Biz yaşêêrız bir cennettä. Bizim planetamız yapılı sadece yaşamak için. Burada hepsi büüyer, hepsicii gözäl-gözäl insannara görä, hepsicii yaşêêr. İnsan da canlı bir. Biz bizim planetamızda cennet kurmamız lääzım. Bän sadece korkêrım, ani biz insan olarak unuttuk bu baalantıları. Biz bu baalantı, yaşamaklan baalantıyı unuttuk, ani biz planetaylan pek baalıyız. Bän sanêrım, ani bizä bu raatsız eder. Şindi bizim bütün insannıımıza lääzım annamaa, ani cenneti kaybederiz yaşamakta. Bir sürü başka canlı işlär var bütün dünnedä. Aaçlar biri-birinnän lafeder. Aaç öler sadecä o zaman, açan başlamayacek büümää başkası. Açan yakındaki komşu büümää başlêêr, sadecä o zaman öbür komşu ölmää sürär. Bän bunu aaçlar için söleerim. Da onnar yapêrlar biri-birinä er. Da bän bunu isteerim insannara da, istek olarak insannara sunêrım. Bizdä var ölä bir imkan, var bizdä bu uzmannık, bilimnär, ama bizdä yok birlik. Olêr bölä bir sorun. Nicä oldu, ani biz hiç biri-birimizä baalı diiliz? Bän burada korkêrım, ani bütün bu iş ierarhiyada. İerarhiya soţial strukturasında, angısı bizim dünnedä 10 bin yıl kurulu. Var insannarda, angılarında bir şey var, da onnar isteerlär tutmaa kendi varlıını da büütmää. Da bu bir başlangıç. Ama te onnarda, kimdä var naşısı, onnar istämeerlär onnarı vermää, paylaşmaa. Ama nicä bölä olacek? Nicä oraya düşer? Biz nicä getirdik bu ierarhiya strukturasını ölä bir seviyeyä, ani bu büük bir baalantı, ani burada şindi olêr. Biz lafedärkän yaratıcı toplumun adına, bizdä var görüş, ani nicä biz isteeriz yaşamaa halizdän. Da sadecä bölä bän annêêrım bu informaţiya, açan üürendim yaratıcı toplumun adını. Açan pek önemli bu, ani biz lääzım aklımızda tutalım, nicä bu resimneri, nicä biz göreriz onu. Bütün pozitiv obrazı. Bütün duamız bizim sanki insannıımızı öldürer bileräk. Bütün güç, angısı var duada, o pek büük. Güç, angısı çıkêr sudan, energiyadan, biz bu kablederiz rüzgardan. Bu bölä, halizdän bu fantastika. Bunnar haliz, bitki bitkiyä biz göreriz, ani onnar hepsi diri. Ama açan isteeriz biz, vereriz biz, açan biz göreriz büük bir efekt, biz annêêrız, ani paylaşım, bu büük bir baalantı, biz göreriz, ani bu gücü var nicä harcamaa. Hiç kimsey yapmêêr rüzgarı bileräk, hiç kimsecik su, rüzgar daatmêêr her tarafı bileräk. Bu sadecä, nicä bän annêêrım, bän isteerim, ani insannık yapsın bu baalantıyı, kursun bu baalantıyı da devam etsin, da beensin bizim duamızı. Nicä bu var nicä işlesin? Bu için pek önemli, ani biz lääzım bunu haliz görelim gözümüzün önündä resim olarak. Biz lääzım annayalım, nasıl insan olarak biz isteeriz bilmää, olmaa. Bizim geleceemizdä dä, şindi dä. Da belki bu soru yardım edecek ki birkaç çözüm çözmää. Bän sanêrım, ani bän istämeerim bunu başka yapmaa. Burada var bir sınır. Sadecä onnar için, kim savaşêr yaşamaa. Bän savaşmêêrım şindi yaşamaa. Bendä hepsi islää, bän kendimi sanêrım, ani bän zenginim. Ama kaç insan savaşêr yaşamakta kalmaa, ve o, angısı bu savaş içindä, bu güreş içindä, onnar yok nicä baalansın diri olan bir şeylän. Da bu baalantı biz ölä annêêrız, ani te onnar, kim bulunêr güreş için, yaşam güreş içindä, onnarda yok birlik. Да, я бы хотела обсудить это с другими. Bän isteerim bunu da lafetmää başka insannarlan da. Nicä bu işleer, nicä o ya da öbür insan görer bu. Или кто чувствует то же самое. Ya da nicä onnar duyêrlar, duygulanêrlar bunu duyduuna. Bän isteerim bunu hep bölä, bunnar hepsicii gözäl olsun. Absolutely. I absolutely agree with you. Да, точно, я абсолютно согласна с вами. Siz dooru söleersiniz. Bän kablederim herbir lafınızı da düşünerim, ani büün sizinnän hepsi kabledecek sizin lafınızı. Biz mutlaka lääzım görelim dä bütün duamıza, duamızlan birlik olalım, zerä biz hepsimiz baalıyız biri-birimizä. Biz öldüreriz bir sürü hayvan, biz öldüreriz bir sürü daa, bizim planetamızı, angısı bizä verili. Ama biz lääzım başlayalım kurmaa bunu, öldürmää diil, kurmaa, koymaa, yapmaa planetamızı taa gözäl, angısında biz yaşêêrız. Silki, bän pek isteerim sizä, sizin komentariyanıza katmaa. Nicä ölä oldu, ani sizin okulunuzda biolog annattı, üüretmän annattı sizä 12 000 yıllık ţiklını. Şindi biz bunu hepsimiz unuttuk. Da pek enteresan oldu, ani sizin üüretmän bu informaţiyayı sizä vermiş küçüklüünüzdä. Konferenţiyadan konferenţiyaya biz annadêrız, ani klimat diişer her 12 yıl arası. Da biz sanêrız, ani o kadar çok insan bilerlär bu informaţiyayı, da bän açan annadım, işittim sizin lafınızı, bän dä şaştım. Bän sanêrım, ani biz dä pek şanslıydık. O programada pek yoktu, ama bizim üüretmän pek akıllı bir adamdı da bizä hepsini annadardı. 1960-ların yılından o adam. O pek sık bizä annadardı, nicä bombaları hem dä cenkleri lääzım durdurmaa. Были люди, которые знали правду. Biz sanardık, onnar hepsini annadık, ama o insannar hepsi bilärdi dooruyu. O için biz annêêrız, ani bu durumdan üüretmän bizä annadardı hepsini, bilim plannarında olmayan durumları. Biz pek isteeriz, bölä üüretmän olsun her erdä dä annatsın uşaklara. 99 proţent millet, insan annêêrlar, ani büünkü tüketici formatı biz lääzım durduralım. Büünkü inflâţiyaları, küçük paralar, saalık durumu krizisi, bilim durumları, bizi şiddet, cenklär, bir dä klimat her taraftan daadêr, söker ortalıı, milionnarca can alêr. Da biz göreriz, ani bunun büük problemi tüketici formatın topluluu, angısında bizim bütün hükümetlär oturêr. Da biz göreriz, nicä siz, nicä biz, nicä sölediniz, 6000 yılın içindä biz buna bakêrız. Ama naş biz var nicä yapalım, eer insannar toplanarsa bir büük aylä olarak, angısını biz pek hayal kurêrız da biz sanêrız, ani biz yapacez bunu. Da biz annêêrız, ani biz yapacez bunu, zerä biz isteeriz yaşamaa gözäl yaşamakta. İnsannar lääzım olsun ölä bir toplumda, neredä biz insannar lääzım karar verelim. Nicä biz var nicä hükümet haklarını harcayalım biri-birimizä, global ya da erli kararları verelim barabar. Şindi biz bakacez bir video iilik fondlar için. Возможно, ты думаешь, что с тобой этого Sän sanêrsın, ani sennän hiçbir kerä bölä işlär olmayacek. Ama o insannar, angıları oldu, verdilär büük yardım, onnar şindi iilik içindä. Büünkü gündä bir sürü organizaţiya hem dä fond var, angıları yardım eder insannara, lääzım yardım etsin insannara. En büük onnardan organizaţiya Birleşmiş Milletlerin, angısı insannarın saalıını kurulu. Bir sürü yıllardır biz işideriz tribunnardan lozung hem dä bir sürü laf. Bu laflar bizi sandırêr, ani taa birazcık da bütün problemnär bitecek. Bizim dünnedä yok olacek aaçlık hem dä kıtlık. OON egidasında var üzlärcä halklararası organizaţiyası, angısı lääzım halklararası problemalarını çözsün. Her gün hükümet OONa gider bir sürü para. Bu faktlar, bu fakta görä o paralar bizim cöbümüzdän, o vergilär, angılarını biz hükümetä öderiz. 2010-cu yılından 20-ci yılına kadar onnar topladılar 540,5 milyard dolar. 10 yılın içindä bu organizaţiyanın paraları 58 proţentä kadar büüdü. Sonucu neyä geldik biz bu vakıtta? Bakalım. En büük paralar veriler büünkü günä aaçlık adına. En büük organizaţiyalar OON, angıları lääzım bu problemayı çözsün, olêr Milletler arası iyecek programası hem iyecek köyü programaları. Bitki 10 yılın içindä 79 milyard dolar. Ama gördüümüz gibi dünnedä aaçlık içindä kalêr 690 milyon insan, 750 milyon insan, etmeer onnara iyecek. 841 milyon insan 30 yılına kadar taa büük aaçlık içindä kalacakmış. Biz, onnar söleerlär, ani olmayacek başka aaç insan. Onun için onnara lääzım taa çok para, ani bu soruları çözmää. Bencä olêr ölä, ani bütün bu organizaţiyalara veriler çok-çok para, ama problema olêr taa da büük. Bakalım taa da bir problemaya. Kaçkınnar probleması. Bitki 10 yılın içindä kaçkınnar sayısı büüyer iki paya. 20-ci yılında 82 milyon insana kadar kalktı. Problema kaçkınnar için OON grupası kaçkınnar adına işleerlär. Bitki 10 yılın içindä bunnarın para vergileri büüyer 58 proţentä kadar, 4,5 milyard dolara kadar büüdülär. Bakalım, nesoy yardım onnar yapêrlar insannara. Onnara lääzım ilk yaşamak için ev yapsınnar. Sitelerindä onnar söleerlär, en büük, önemli missiya o, lääzım biz insannara açalım yol, verelim insannara palatka, verelim plastik plönkası, vereriz insannara bilgi da yapêrız, vereriz büük yardımlar onnara, kimä lääzım pek suuk gecelerdä hem dä sıcak günnerdä biz yapêrız en büük yardımnarı, söleer insannar. Bu palatkalar pek kısa zaman için. Ama insannar yaşêêrlar bu palatkaların içindä yıllarca. Hiç, suukta mı, sıcakta mı, onnarda yok, sanitariyada da onnar ölerlär hastalıklar içindä. Kimä büük fayda, ani bu problemalar çözülmesin? Varkan problema, var büük para. Eer problemalar çözülürsä, ozaman para kazanamayaceklar, ozaman organizaţiyalar da yok olaceklar. Şimdilik paralı interes varkan da bunnar kazanarkan bu problemaları kimsey çözmeyecek. OON olarak bütün bunnar kendi strukturasını bizä transnaţional korporaţiyasını hatırlêêrlar. Var belli kompaniyalar, angıları В 2020 году на содержание бюрократического аппарата ООН было потрачено более 3,7 миллиардов долларов. Bürokrat aparatına OON harcadılar 3,5 milyard dolar. Bu insannar, o insannar, kim orada işleer, onnara pek büük harcamalar girdi. Otpuskları, onnarın uçakları. Bir düşünsenize, 871 milyon dolar harcadılar o insannara, ani onnar dinnensinnär. Bu paraya var nicä 174 bin ev yapmaa, kaldırmaa. Kaç ayleyä biz vardı nicä, kaçkın ayleyä vardı nicä yardım edelim. Ama onnarın aklına da gelmeer bu insannara yardım etmää. Da naşı biz eldä ettik? Bir sürü organizaţiya, angıları alındı bu problemaları çözmää. Hem dä gördüümüz gibi, onnar sadecä bir biznes struktura. Onnar sadecä para kazanêrlar. Onnarın işi-gücü sadecä problemayı büütmää. Çünkü onnar için pek faydalı, ani insannar aaçlık içindä kalsın, cenklär içindä dursun. Bunu da biz sayêrız, ani bu tüketici formatın toplumu. Ve biz gördüümüz gibi, bu problemalar büütmää deyni, yaratıcı tüketici formatı durmadan işleer. Bölä durumda biz göreriz, ani bir sürü ölü var, cannar kaybeler. Ve biz annêêrız, ani bir organizaţiyayı kaparsak, iş bitmeer. Onun erinä gelecek eni. Büünkü gündä bizim yaşamamızın üzerinä hepsi kazanêr para. Biz göreriz, krizislär durmadan çoyalêr, da biz korkêrız, ani hepsimiz o kadar büük katastrofaların içindä kalacez, angı yardımı biz alacez? Birkaç palatka hem dä birkaç şişä su mu? Biz nicä gördük, ani bütün bu bizim varlıımızlan, bizim varlıımızlan biz var nicä gözäl bir planeta kuralım. Ama göreriz, bizim planeta öler gün-gündän taa hızlı. Biz açan yaşêêrız tüketici format içindä, bizi üürettilär, ani diil arka-arkaya olmaa, ama herkez başkasının arkasına atmaa problemleri. Da biz göreriz, ani hiç kimsä, politikalarcı da diil, başkaları da diil. Sadecä biz var nicä çözelim bizim problemalarımızı. Da Anik dedii gibi, biz lääzım toplanalım, biz birlik olalım. Da bän kabul ederim herbir lafını. Da bän bilerim, ani, Anik, siz ekologik analitik hem uzmanısınız. Bän isteerim dönmää o temaya, tehnologiya temasına. Siz düşünersiniz, var mı nesoy çözümlär, ani durgutmaa ekologik krizisini, angısınnan biz karşı-karşıya geldik? Var bölä tehnologiyalar, angıları var nicä kullanmaa? Bu gözäl bir soru. İnsannar, var çok insan, angıları becerer da uzmannıı da büük. Onnarın var bir çok sürü ideyası. Onnarda var akıl fikir, angısı var nicä yaratsın bir sürü gözäl çözüm. Da biz bundan var nicä kendimizä söleyelim, ani biz insanız, zerä hayvannar başka. Bizdä hepsi imkannar var, açan çıkêr problema karşımıza, biz onu çözmää savaşêrız da çözeriz. Da sadecä bu bizi yapêr insan. Da biz bölä durumdan annêêrız, ani biz var nicä kuralım bir sürü çözüm energiya sorulaşında, da onnar halis var. Eer biz aklımıza gelärsä elektrostanţiyalar, angıları yapêr dalgalı durum elektriçestvoda, energiyası, osmo elektrostanţiyaları, güneş. Güneş, lüzgär. Da biz lääzım isteyelim bu tehnologiyaları kullanmaa, bu bütün insannıı korumak için, çözmää bu problemaları. Biz var nicä bunu yapalım. Bän pek islääbleerim onu. Я хотел бы немного прокомментировать. Большое спасибо. Bän isteerim bir şey sölemää, saa olasınız. Gözäl sölediniz. Da bunnar da amacı yaradıcı toplumun, yardım etmää kaçmaa tüketici formatının içindän, neredä uzman potenţialı ödeniler biraz kişiylän, angılarını sadecä kendi yaşamı için kullanılêr, ani faydalanmaa da para kazanmaa. Ama yaradıcı toplumumuz bu işlän hiç karşı-karşıya durmêêr. O sadecä uzmannarlan birliktä toplanêr da bulêr bütün problemalara çözüm, angısını biz... Bän saa ol senin sölemää, nasıl sölediniz. Bän isteerim vermää bir-iki laf Olgaya. Büük saa olasınız, Anik, ani bizimnän paylaştınız. Bän dä isteerim, Silke, ani bileriz, ani sän, senin statyanda yazdın tehnologiyalar adına, angısı bizdä artık var, ani insannarı var nicä versin pak su, ama bizdä bu tehnologiyalar kullanılmêêr, biz yaşêêrız tüketici format içindä da kullanmêêrız onnara, bu hiç faydalı diil. Nicä yaradıcı toplumun içindä bu tehnologiyalar var nicä kullanalım, ani hepsinä olsunnar, yardımcı etsinnär. Bän bir sürü aaraştırma yaptım, ama bän uzman insanı diilim, bilim insanı diilim. Da bän sanêrım, ani bän lääzım insan olarak sizä annadayım bunu. Bän bir sürü tehnologiya buldum, angıları bizdä var. Biri forumda lafedildi. İçmä suyu üretmä dumandan. На растительной основе, а не на основе нефти, чтобы... Eer var insannar, angıları yapêr plastik bitkidän, diil himikattan. Var, bambuktan yapêrlar şindiki zamanda, ama diil plastiktän. Bän şindi görmeerim, nasıl olêr meystrimlän. Bambuk diş fırçası oldu. Ay, bän pek şaştım, açan pazarda gördüm onu. Bir çoyu isteer onu almaa. Bän girerim lafkalara da hepsi söleer, ani lääzım plastik almaa, ama bän hiç istämeerim onu almaa. Bän söleerim, ani biz lääzım vazgeçelim bu plastiklerdän da kuralım eni tehnologiyaları da plastiksiz yaşamaa. Da biz göreriz, ani plastiki almazsak, o pek paalı olêr. Bän sanêrım, ani plastik almazsak taa kurtaracez, ama plastik almazsak başka ürünnär pek paalı. Ama bän görerim, ani bütün bu ürünnär, mallar beş-altı kata kadar taa paalı, ne kadar plastik. Da bän nasıl yapêrım, dönerim genä lafkama da alêrım hep o malları, angılarını her kerä alardım, da yapêrım bir sürü, bir büük daa plastik daası. Bizdä var ölä tehnologiyalar, angıları plastiği var nicä kullanmamaa. Потому что, в конце концов, пластик требует огромного количества нефти. Plastiği bir sürü nefttän yapılêr. O iş için biz hepsimiz lääzım Потому что они приносят гораздо больше денег 1%. Итак, я действительно посвятила много времени поиску этих альтернативных технологий. И моим... Bizä lääzımdı pek çok vakıt, ani bu tehnologiyaları bulmaa. Da benim pek büük isteeyim, ani смогут приезжать и узнавать о выращивании. Yapayım bir er, nereyi var nicä insannar gelsinnär da üürensinnär, nicä vertikal mallar büüyer, Bu büük bir alternativ bereket toplamaa deyni, da yaşayalım büük bir doğa garmoniyasında. Da pek-pek bän umutlanêrım, ani olacez, yapacez, bu tehnologiyaları kullanacez da gözäl yaşamak yapacez. Biz var nicä kartofi da hep ölä büüdelim. Eer hepsi insannar toplanarsa da yaparsa bölä küçücük işlär, biz barabar var nicä bir sürü aaç dikärsek, bizdä olacek çok-çok meyva. Hepsi insannar var nicä içsin. Bilersiniz mi, bir sürü durum var, angıları var nicä versin bizä gözäl bir yaşamak. Bunnar pek kolay işlär, biz lääzım başlayalım da yapalım bu yaşamakta bişey. Eer 8 milyon insan bütün dünnedä başlarsa da bişey yapmaa, birindä, 1%-tä olmayacek, kalmayacek şans bizim üstümüzä çıkmaa. Biz pek çokuz, biz lääzım bunu annayalım. Biz sadecä lääzım uyanalım da annayalım, ani bizim var büük, pek büük gücümüz. Да, это именно так, это правда. И для того, чтобы это сделать, людей нужно информировать. Bu dooru. Bunu yapmak için biz lääzım insannarı haberleyelim. Nicä siz dooru sölediniz, bir kerä isteersiniz, ani insannar üürensinnär dä gelsinnär, görsünnär, nasıl yapêrsınız. Şindi var Global forumda insannar, volontörlar, angıları topladı yaratıcı toplumun adına bir sürü bilgi. Onnar yapêrlar bir sürü informaţiya, ani insannar kabul etsin dooru çıkışlar. Bän isteerim soru sormaa, ani nicä siz düşünersiniz, nicä bu informaţiya var nicä, angısı forumda gösterildi, var nicä diiştirsin bizim geleceemizi? Siz sölärdiniz, ani biz lääzım kuralım ölä bir toplum resimini, angısını biz isteeriz yaşamaa, angısında biz isteeriz yaşamaa. Var nicä bizä bu informaţiya annadarsınız biraz? Das ist eine ganz, ganz wichtige Frage. Это очень, очень важный вопрос, Марек. Bu pek önemli bir soru, Tarek. Необходимым, чтобы каждого Bän sanêrım, ani pek önemli, ani herbir insanı lääzım düşündürsün. Düşündürsün dä onu içtän dürtsün. Я знаю по собственному опыту, что Bän yaşadıklarımdan bilerim, ani açan bän görerim halis pek prost resimlär, benim içimdä bir şeylär sıkılêr. Здесь могут возникнуть трудности. Возможно, это Burada var nicä olsun bir sürü zorluk. Var nicä bu annık, küçük momentlär, angılarda insan halis var nicä duygulansın. Bän hem aklımdan nicä Silke annadardı bizä, nicä 80-ci yıllarda gidärdi okula da onnarın biolog öretmeni hippiydi, ama gösterdi bir film kurbaalarlan, angıları kendilerini korumaa, kuraktan korumak için onnar saklanêrlar derin erin altına, derin-derin bütün yaza, ani öbür sezona etişmää deyni, ani yaşamaa deyni. O zaman 80-ci yıllarında kuraklık pek büüktü. Da kurbaalar daa derin, daa derin girärdi. O vakıt onnar lääzım, vardı nicä pek derinä gitsin. Ani vardı nicä onnar geeri dönmesin. Vardı kurbaalar, angıları artık öldü. Bu momenti bän pek islää tutarım aklımda. O zaman bän annadım, ani bu benim ilk basamaam, ani düşünmää bölä. Что очень важно, чтобы Da bän duyêrım, ani pek önemli, образы таких людей, ani bizim önümüzdä способны var birkaç insan, angıları bizi üreklendirecek. И войти в непосредственный контакт. Я тоже учитель, как и наш коллега. Bän dä üüretmenim. Как наш коллега из Намибии. Я учитель и знаю, Bän üüretmenim dä bän bilerim, naşey bän var nicä duyayım, açan uşaklara annadêrım pek önemli işlär. И только ради этих моментов оно Dä sadecä bu momentlär için bän üreklenerim dä savaşêrım yapmaa iilik benim üürencilerimä. Bän annêêrım, ani bän onnarı üreklendirdim, da var nicä, da o da var nicä benim annattıklarımı taa ötää dooru annatsın. Bu her kerä olmêêr, herbir derstä olmêêr, herbir uşaklan da olmêêr. Ama sadecä bu dokunuşlar yapêr bu farkı. Bizä lääzım insannar, angıları bizi üreklendirecek dä yardımcı olacek ayakta kalmaa. Форум как раз способствует этому. Dä bölä düşünerim, ani bu forum da bizä yardımcı olêr. Thank you. Thank you so much for sharing. Absolutely. Спасибо. Большое спасибо, что поделились. Безусловно. Saa olun, ani siz bizimnän barabar oldunuz da. Миллионы, миллионы людей собрались по Binnär, milionnarca insan toplandılar da bir şeylär braktı bu informaţiyayı toplamak için. Bir sürü volontör var, angıları kendi zamanını verdi ve çevirdi bu informaţiyayı üz dilä dä, ani biz üürenelim dooruyu. Saa olasınız, Anik dä, Silke dä, her ikinizä dä. Bilersiniz mi, biz işideriz pek sık, ani bir insan bir şey yapamaz, sadecä bän yalnızım. Dooru pek zor, korkunç, da bän istämeerim bilmää dä bölä doorulukları. Da biz sanêrız, ani biz üürenmedän dooruyu davranamayacez. Halklararası diskusiyasına katılamêêrız. Naşey siz var nicä söläsiniz ölä insannara, angıları korku içindä da sanêrlar, ani onnar yalnız da bir şey yapamayaceklar. Я хотела бы сказать всем этим людям, Bän isteerim hepsinä sölemää, hepsi insannara sölemää, ani herbir insan dünnedä var gücü, angısı yardım edecek diiştirmää bütün dünneyi. Это действительно начинается прямо с дома. Da bu pek büük kahraman olaylar, durumları. Bu başlêêr bizdän, bu başlêêr bizim aklımızda. O kadar çok iş var, naşey biz var nicä kendi yaşamamızda yapalım. Angıları o kadar büük da sanki sayılmêêr, ama biz göreriz, ani küçücük bir çöpü kaldırdığımız zaman biz genä temizleriz kendi dolayanımızı. Hep ölecä dä biz planetamıza yardımcı olêrız. Genä dä bir sürü bu oyun, sayı oyunusu. Bizdä var 8 milliard insan, angıları toplêêr bir küçücük çöp dä diiştirer diş fırçasını, plastik diş fırçasını bambuk diş fırçasına. Şampununu diiştirer, plastik almêêr, başka bir şey alêr. 8 milliard insan var nicä yavaş-yavaş diiştirsin. Biz bu farkı diiştireriz. Bu forumları bakarak, var nicä baksınnar da diiştirsinnär kendilerindä bir şeylär. Biz bu informaţiyayı etiştireriz, vereriz hepsinä. Biz baalantılarımızı kurêrız insannarın arasında. Da biz sanêrız, ani herbir insan bizimnän barabar olduuna olacek bizimnän bir. Saa olasınız. İsteersiniz mi bizimnän taa neylän paylaşmaa? Belki biz bir şey unuttuk sormaa da siz isteersiniz bizä sölemää. I would like to say to our viewers, Я хотела бы сказать нашим зрителям, Bän pek isteerim sölemää hepsi siiredicilerä, ani bän çıkêrım dışarı da pek korkêrım. Açan çıkêrım dışarı, benim halis korkularım çıkêr. Ama eer biz bütün insan olarak kendi ruhumuzu, kendi fikirimizi, aklımızı koruyarsak, ozaman biz görecez bu küçücük diişikliklär herbir günün içindä yapacez. Da ozaman bizim dünnemiz taa da gözäl olacek da biz çözecez bir sürü problema. Dooru söleersiniz. Saa olasınız. Sizin, Anik, bitki laflarınız ya da söleyişiniz bizim siiredicilerä. Bän isteerim sizinnän paylaşmaa bir örneklän, açan iş gider sorular için. Giderim mi bän dooru yolda? Durgunayım bir sekunda da içimdä ne olêr duyayım. Benim içimdeki kompas ne karar verecek? Neredä o bulunêr? Neredä bän onu duyêrım? Внутренний компас, он есть. У каждого из нас он есть. Я желаю всем, чтобы и мы нашли к нему доступ, и мы, когда осознаём этот компас, мы осознаём наше собственное достоинство. Thank you very much. This was very touching and indeed everyone has got this. Большое спасибо. Это было очень Hepsicinizä saa olasınız. Gözäl işlär sölediniz. Hepsimizin içimizdä var o içindeki kompas. Hepsicii pek islää biler, naşey islää, naşey prost. Если мы выбираем хорошее, Da eer biz dä ayırarsak iilikleri, biz çok işlär var nicä iilikleri çıkaralım. Bizim diskusiyamız geler bitkiyä. Bizim sevgili dostlar, saa ol isteeriz sölemää, ani siz buldunuz vakıt da katıldınız bizim diskusiyamıza. Ani katılêrsınız bizä, bu bizim için pek önemli. Bu pek paalı bizim için. Başka insannar da var nicä bizä katılsın da kursun gözäl bir yaşama. Sevgili siiredicilär, o informaţiya, angılarını siz işittiniz büün dä, sizin için o pek önemli da isteersiniz bizä katılmaa bütün insannıın adına. Lütfän, şindi kalkın da bir şey yapın. Bütün informaţiya, angısını siz şindi büün işittiniz halklararası diskusiyasına, angısını söledilär spikerlär. И также во время форума «Глобальный кризис». Hep ölecä dä bütün forumda global krizisi biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Onnar hepsi lääzım işidilsin herbir insannan. Saa olasınız. Lütfän paylaşın bu haberlemeylän. Bu pek kolay. Hepsinä isteerim sölemää, bütün spikerlerä saa olasınız. Saa olun, ani bizä katıldınız. Hep ölä dä isteerim sölemää saa ol bütün siiredicilerä. Siz baktıysanız Global Forumu da isteersiniz bizä katılmaa bu halklararası diskusiyasına, lütfän yazın bizim adresimizä info@creativesociety.com. Ve bän isteerim sölemää, ani bütün forum pek önemli bütün insannara. Haberlemää lääzım hepsicini, ani bizim gelecämizi gözäl kurmaa deyni. Hiç kimsey bizim erimizä yapmayacek bu işi. Hiç kimsey harcanmayacek başkası için. Sadecä biz bunu yapacez. Bizim şansımız şindi ve kurmaa bizim gelecämizi. Bu forumda büük bir nokta, hem dä büük bir başlangıç, neredä var nicä üürenmää dooruyu da kurmaa yaşamamızı gözäl. Hepsicinä söleerim saa olasınız, bütün musaafirlerimizä. Marek, saa olun sizä, ani yardımcı oldunuz diskusiya götürmää. Hepsi dostlara saa olasınız. Sizä dä saa olun, Olga. Hepsinä saa olun.